Wel, Paul o fus yn ôl heno, mae caf ar ei wyliau. Lle mae wedi cael fynd I? Mae o ffwrdd efo'r TS, wrth os yma. Dysgu ddrifio ambulans, dim ond. Mae gen i hanesion hynny, wrth os nesaf gobeithio. Na ni, gen I edrych yn fawr. Mae wedi bod yn reit brysur o'n achdi. Es I ni fod yn recordio dwytha, fus ni aros pedra ac yn sôn o'n ei gwyn. Do, Taid, gysyn gwahodd yn dar sioi Tudur Owen I siarad o, wel, Bryn Terfil yna, nos yno. Da gawn ni sgwrs bach am be da ni wedi bwlthu I wneud, Llyr en Wyn Yscawen, mae felly. Ydy Bryn yn un sy'n dall I Wyn? Wel, yn ôl sôn ydy. Ond I bod e ddipyn o gyrsia sydd yn helpu rhywun I ddewis sgwino iddo felly. Da gawn ni sgwrs bach am hynny a gallu drio hyn bach o y Gwyn Yscawen. Felly oedd Bryn Terfil yn meddwl bod yn Gwyn ni'n dipyn o gop, ta Paul? Oedd tad, oedd wrth I fod o. Oedd, mae wedi dordor I fewn am chwech botol arall. Be da ni'n neud heno ma ta? Reit heno ma, da ni'n neud dipyn bach o win Mefus. A, mae'n hogla da ma. Oedd tad, da ni wedi bwlth I'n dechrau paratoi hein ma. Ie. Yeah. Tynnu'r darn gwyrdd o lenno. A da ni'n mynd cael bita dim o hein. Na, dwi wedi prynu union faint da ni angen heno ma. Wedyn, ella fydda un spar yn ar y diwel gan I ond, os ti'n ogyn da? Na ni. Os oes e'n spar yn ar y diwel. Mae'na ice cream yn yr rhewgell y fanna'n disgwyl amdano ni. Gret. Felly, tynnu'r gwyrdd allan o hain. Tynnu'r gwyrdd, tynnu'r top y Mefus I ffwrdd, wedyn a ni olchi nhw. Ie. A wedyn, roed nhw yn y bwcad, a wedyn a ni stwnsio nhw fyny. Na ni. Dyn chi di bach o lwr poeth a siwgr ar ei pen arno. A ni barod. Briliant. Gret. O, chdi'n sôn o blaen pryd oeddwn i'n gwneud Gwyn Yscawen bod na fydd I gael ond efo tuag at helpu fo annwyd, lly. Os a rhyw briodwedda tebyg efo'r Mefus, ma ta? Wel, oes tad, mae'na dipyn o vitamin C mewn Mefus, ynddo, bwys am bwys. Dwi'n siŵr bod o'n jyst iawn gymaint o'r enna. Dipyn o vitamin C, lot o antioxidants, dwi'n siŵr iawn beth yw'r gair am hynny Gymraeg. Ie. Yeah. Peth sydd at, swydd, gadwch di'n leitni ach, da at celloedd y corff, at yr ymennydd a rhyw bethau. Mae'na beth sydd at dy iau dyn nhw. Mae nhw'n un o'r superfoods, mae nhw'n gael nhw, mae nhw'n da at lot o bethau. A ges dalwm, dwi'n dwi'n cofio taid. Oedd o'n tyfu I feddi sy'n hun. Ie. Yeah. Da ni di ffecio dipyn bach yn yma, di bod yn astan ôl hyn, ond bwy nesaf gobeithio na ni dyfu. Can i weld yn dibynnu ar llwyddiant ein. Ie. Fydda ni'n... Se'n eis gallu tyfu'r un hynna, bysa ni dy gwyn o hynny. Bysa, ond yr adag o'r flwyddyn, da ni'n neud rhain a fyd, dydyn nhw ddim ar gael. Na. Oedd y gymal flwyddyn oedd yn felly. Da ni di gorau twyllio rhyw chydig bach. Ond o taid yna mewn dweud, a dwi di chicio hyn ar y we, os yma, dwi di bod yn edrych ar y we. Be oedd o'n neud ynddo? Torri Mefusan yn ei hannar. Ie. A ddod o'n neud hyn I fi, dwi'n ei weint weithio. Torri Mefusan yn ei hannar. Ie. A rhwbio I ar hyd I ddannad o wyn. A gwyl o'n deud bod o'n helpu gadw I ddannad o wyn. A dwi di edrych ar y we, ac yn nôl bob tebyg, ynddo, mae yna rhywbeth o rinweddau i'r Mefus yma, sy'n dda at ddannad pobl. Wedyn gen I weld os yna un o ddau ar ôl yn diwedd. Ie, yeah, dda ni drio. Gan I gyfuno y plethau roi bita nhw wedyn, dda. Ie, yeah, tad. Felly mae yna rhywbeth ail gylchu mynd ymlaen efo, felly. Oes, tad. Dyn faint o hir wedyn fydd rhaid gadael y gwyn ma, di o bath tebyg i'r ysgawen. Bath tebyg i'r ysgawen, yndi. Ond fydd isio, mae yna lot mwy o sediment yn gasglu fo gwyn Mefus. Wedyn, fydd rhaid I ni seiffynio ei ffwrdd ar y sediment mae'n amlach dipyn bach. Da ni'n gallu gadael y gwyn gwyn Yscawen am dipyn hirach fel yna fe rai ni yna ella bob rhyw fus. Yeah. A dyn siŵr bod ni'n tynnu y gwyn clir o ddar y sediment felly yn y jar a wedyn. Jyst nid yn siŵr bod o ddim yn troi'n drwg. Wedyn rhwng bob dim mae gennym ni dipyn o winoedd ar y go ar hyn o bryd oes? Oes tad. Mae'n mynd I fod yn rha eitha niwlog. Di bob dim yn barod at rha beth ti a her yn amser. Wedyn, os di'r credus, crunch mae'n dal I fynd. Fydda ni yn neud yn iawn rhan isa, dwi'n fel, fydd rhaid I gwario ceinio gan I un peint na botol gwyn. Mae gennym ni chwe potyn o fama o'r Mefus yma, ia? Chwech punnet o'r Mefus, ia. A maen nhw wedi costio rhyw 9 punt, dwi'n meddwl, do. Do. Sy'n dipyn bach yn ddryd, ond dwi'n meddwl ydyn fydda ni'n cael rhyw chwech potol.
Ydy, mae'n gweithio allan i tre syml yn diwedd. Ond maen nhw yn y maes wneud gwyn, lle'n gweld y gwyn meddus ma fel rhyw fath o gwyn y brenhinoedd bron iawn, dydyn? Ynddi, sa'n llawer o siopa yn werthu fod i mwy am ryw reswm. Fel yn wyn reis bod blogaidd i stalwm. Ond yn ei feddar, dwi'n gwybod, sa'n llawer gymaint yn ei wneud o, lle. Bydd am gymaint alw amdano fo, ynddi? Da ni hefyd wedi bod yn sôn yn y dyfodol buan i wneud medd. Do fo. Diod oedd yr hen feirdd Cymreig yn arfer i yfad. Da ti'n cael ei wneud allan o fel, dwi'n meddwl, ie? Ynddi. Eisiau dipyn o fel, da ni'n trio cael... Cael mêl mwy a lleol allan ni. Mêl o'r ardal yma. Ie. Yeah. Wedyn, eto mae hwnnw efo lot o rinweddau da. A tanwy da. Wel, lle fod o'n rhyw fath o... Fy sy'n gwella lot o ryw salwch yna, ni'n gan i weld. O'ch ti'n sôn o blaen pan oedden ni'n neud Gwyn Yscawen bod na fydd i gael ond efo tuag at helpu fo anwyd, lle. Os a rhyw briodwedda tebyg efo'r Mefus, fata? Wel, oes tad, mae yna dipyn o vitamin C mewn Mefus, ynddo, bwys am bwys. Dwi'n siŵr bod o'r ystion gymaint o'r enna. Dwi'n dipyn o vitamin C, lot o antioxidants. Dwi'n siŵr iawn beth yw'r gair am hynny'n Gymraeg. Ie. Yeah. Peth sydd at, swydd, gadwch chi'n leit miach, dat celloedd y corff, at yr ymennydd a rhyw bethau. Mae'n bethau sy'n at iau, dyn nhw. Mae nhw'n un o'r superfoods, mae nhw'n gael nhw, mae nhw'n dath lot o bethau. Ac ys dalwm, dda dwi'n cofio taid. Oedd o'n tyfu i feddys i hun. Ie. Yeah. Da ni wedi ffecio dipyn bach yn yma, di fod yn astan o hyn. Ond, blwy nesa gobeithio na ni dyfu. Can i weld yn dibynnu ar llwyddiant hyn. Ie. Fydda ni'n... Sa'i neis, gallu tyfu'r un hynna, bysa'n neud y gwyn o hynny. Pesa, ond yr adag o'r flwyddyn, da ni'n neud rhain hefyd, dydyn nhw ddim, ddim ar gael. Ond y gyma flwyddyn o ddim felly. Da ni wedi gorfod twyllio rhyw chydig bach. Ond o taid, yna mae'n deud, a dwi wedi chicio hyn ar y we, os yma dwi wedi bod yn edrych ar y we. Be oedd o'n neud ynddo? Torri meddusan yn ei hannar. Ie. Yeah. A dwi'n neud hyn i ddwn i'n meint weithiau. Torri meddusan yn ei hannar. Ie. Yeah. A rhwbio i ar hyd i ddannad lwyn. Ac oedd o'n deud bod o'n helpu gadw i ddannad o wyn. A dwi wedi edrych ar y we, ac yn ôl bob tebyg, mae yna rhywbeth o rinweddau i'r Mefus yma sy'n dda at ddannad pobl. Ydy'n gan i weld os yna un o ddau ar ôl yn diwedd. Ie, dda i drio. Gan i gyfuno y plethau roi bita yn y wedyn, da. Ie, tad. Yn o beth reit therapeutic am ddynna fos. Yn ôl yr rysait oedd o'n deud bod angen i malu nhw fyny fo llaw. Wedyn, da ni'n trio aros mor agos i'r rysait gwreiddiol oedd ni'n gallu. Felly dyna dwi'n neud. Da ni'n mynd ddefnyddio stwnsiwr heddiw. Be sy'n gynnu rwan efo'n hyn ydy ar ben y Mefus sydd wedi cael ei stwnsio, mae gennym ni 5 peint o ddŵr berwedig a 2 a hanner pwys o siwgr. Mae ni wedi cymysgu hwnna rwan efo'r Mefus sydd wedi cael ei stwnsio. A trio cael bob sydd allan i allan o'r darna Mefus mae'n gyd efo'n hyn. Mae'n ogla bendigedig yn ymwneud. Dyma ni felly wedi dod i diwedd y broses am heno, atgoffa ni unwaith eto, be oedd y cynhwysion oedd i fewn i hwn? Wel, yr union cynhwysion oedd ar rysait Noel Thomas, sef 3 pwys o Mefus, 2 pwys a hanner o siwgr gwyn cyffredin, 2 lemon, sydd 2 lemon, a 5 peint o ddŵr berwedig. Bendigedig, felly gadael i hwn oeri i dymheredd stafell rwan. Adio'r byrn ac o fewn wsos wedyn, be fyddwn ni'n gwneud wedyn? Ie, bydd angen rhoi troi hwn bob noson am wsos fan. Wedyn, ar ôl yr wsos, gan ni roed o drw mwslin wedyn i gael gwarad o'r tameidio o feddys sydd dal i fod yno fo. A mond cael y sydd, oedd yn dweud y sydd hwnnw mewn demijon wedyn. A wedyn ffitio airlock, a wedyn dyna ni'r rhan nesaf ffermentio.